ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਸਿੱਖੀ ਸਪੀਕਸ ਵੇਖਦੇ ਹੋਏ ਸਾਰੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਨੂੰ ਇਸ ਐਪੀਸੋਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੋਮ ਰੋਮ ਤੋਂ ਜੀ ਆਇਆਂ ਨੂੰ। ਅੱਜ ਦੇ ਐਪੀਸੋਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਡਿਸਕਸ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿ ਭਰੋਸਾ, ਆਸ ਅਤੇ ਪਿਆਰ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਟਰਸਟ, ਫੇਥ ਐਂਡ ਲਵ ਇਹ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬਣ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਸੋ ਅੱਜ ਦੇ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਗੈਸਟ ਸਪੀਕਰ ਨੇ ਉਹ ਸਰਦਾਰ ਕਵੀ ਰਾਜ ਸਿੰਘ ਜੀ ਹਨ, ਜੋ ਕਿ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਇੰਸਟੀਚਿਊਟ ਆਫ ਗੁਰਮਤ ਸਟੱਡੀਜ਼ ਦੇ ਸੇਵਾਦਾਰ ਹੈਗੇ ਨੇ। ਕੈਲੀਫੋਰਨੀਆ USA ਵਿੱਚ ਰਹਿਣ ਵਾਲੇ ਹਨ ਅਤੇ ਪ੍ਰੋਫੈਸ਼ਨਲੀ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਇੱਕ ਐਂਟਰਪ੍ਰੈਨਿਓਰ ਨੇ ਅਤੇ ਹਿਊਮਨ ਰਿਸੋਰਸਿਸ ਵਿੱਚ ਉਹ ਆਪਣਾ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਹਨ। ਨਾਲ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਆਨੰਦ ਕਾਰਜ ਬੀਬੀ ਗੁਰਪ੍ਰੀਤ ਕੌਰ ਜੀ ਨਾਲ ਹੋਇਆ, ਜੋ ਪ੍ਰੋਫੈਸ਼ਨਲੀ ਵੀ ਅਤੇ ਸੇਵਾ ਵਜੋਂ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਹੀ ਹੈਗੇ। ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਇੱਕ ਬੇਟਾ ਵੀ ਹੈ ਜੋ ਪੜ੍ਹ ਰਿਹਾ ਹੈ ਅਤੇ ਇੱਕ ਬੇਟੀ ਹੈ ਜੋ ਇੱਕ ਡਾਕਟਰ ਹੈਗੀ ਹੈ ਪ੍ਰੋਫੈਸ਼ਨਲੀ। ਕਵੀ ਰਾਜ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦੇ ਪਿਤਾ ਜੀ ਕੈਪਟਨ ਕੁੰਵਰ ਹਰਭਜਨ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਜੋ ਕਿ IIGS ਦੇ ਫਾਊਂਡਰ ਵੀ ਨੇ ਅਤੇ ਸੰਗਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਪਾਪਾ ਜੀ ਕਹਿ ਕੇ ਬੁਲਾਉਂਦੇ ਹਨ। ਸੋ ਅੱਜ ਦੇ ਸੈਸ਼ਨ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਕਵੀ ਰਾਜ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦਾ ਰੋਮ ਰੋਮ ਤੋਂ ਜੀ ਆਇਆਂ ਨੂੰ ਆਖਦਾ ਹਾਂ ਜੀ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਆਪ ਜੀ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ। ਆਪ ਜੀ ਨੇ ਪ੍ਰੋਮਪਟਲੀ ਇਸ ਸੈਸ਼ਨ ਵਿੱਚ ਆਉਣ ਲਈ ਸਾਡੀ ਬੇਨਤੀ ਨੂੰ ਪ੍ਰਵਾਨ ਕੀਤਾ। ਸੋ ਆਪ ਜੀ ਦਾ ਬਹੁਤ ਵੈਲਕਮ। ਥੈਂਕ ਯੂ। ਅੱਜ ਦੇ ਸੈਸ਼ਨ ਵਿੱਚ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਡਿਸਕਸ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਹਾਂ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਭਰੋਸਾ, ਪਿਆਰ ਅਤੇ ਇੱਕ ਆਸ ਜਿਹੜਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੰਗਤ ਰੱਖਦੀ ਹੈ, ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੱਖਦੀ ਹੈ, ਉਸ ਨੂੰ ਮੁੱਖ ਰੱਖਦੇ ਹੋਏ ਅਸੀਂ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਤੋਂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਬਚਪਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਤੁਹਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਬਚਪਨ ਹੈ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਕੈਂਪਸ ਅਟੈਂਡ ਕੀਤੇ ਹੋਣਗੇ ਜਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਲਿਵ ਕਿਵੇਂ ਜੁੜਿਆ ਜਾਂ ਗੁਰਸਿੱਖੀ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਪਰਿਵਾਰ ਦਾ ਪਿਛੋਕੜ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸ ਸਕਦੇ ਹੋ। Sure. You make me sound like I'm a very old person. Vaheguru ji ki fateh, everyone. I'm not able to see you, but I'm sure you're here. So, where do you want to start? As it's in word again, magical again. That's the essence of life. That's everything for every relationship in the world. ਜਿੱਥੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਿਸ ਰਿਸ਼ਤੇ ਤੇ ਭਰੋਸਾ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਜਿਸ ਤੇ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਜਿੱਥੇ ਪਿਆਰ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਉਹ ਰਿਸ਼ਤਾ ਅੱਜ ਵੀ ਖਤਮ ਹੈ ਤੇ ਕੱਲ ਵੀ ਖਤਮ ਹੈ ਜੀ। ਜਿੰਨਾ ਵੀ ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਪੋਲਿਸ਼ ਕਰ ਲਈਏ, ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਗਿਫਟ ਦੇ ਲਈਏ, ਜੋ ਵੀ ਕਰ ਲਈਏ, and these relationships have to develop from the very beginning, especially ਮਾਂ ਪਿਓ ਦਾ ਰਿਸ਼ਤਾ ਹੈ, ਗੁਰੂ ਦਾ ਵੀ ਰਿਸ਼ਤਾ ਓਨਾ ਹੀ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ। ਐਂਡ ਅਗਰ ਇਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਪ੍ਰੋਪਰਲੀ ਸ਼ੁਰੂ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਕੇਟਰ ਕਰਾਂਗੇ ਐਜ਼ ਪੇਰੈਂਟਸ, it's going to be very dicey, and that's what we have noticed. I have been very blessed. Grew up in a family ਜਿੱਥੇ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ and I've been a big supporter ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਹਰ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਗੁਰੂ ਦਾ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਆਪਣੇ ਘਰ ਰੱਖਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਜੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਰਿਸ਼ਤਾ ਉੱਥੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਨਾ। ਅਗਰ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮਾਂ ਪਿਓ ਹੈਗੇ ਨਾਲ, ਇਮੈਜਿਨ ਕਰੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਾਂ ਪਿਓ ਸਿਰਫ ਸੰਡੇ ਦੇ ਸੰਡੇ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਅਲੱਗ ਬਿਲਡਿੰਗ ਵਿੱਚ ਮਿਲਦੇ ਹੋਣ ਜੀ, ਤੇ ਤੁਹਾਡਾ ਕੀ ਰਿਸ਼ਤਾ ਪੈਦਾ ਹੋਏਗਾ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ, ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਪਿਆਰ ਕਰੋਗੇ। ਬਹੁਤ ਹੀ ਫਾਰਮੈਲਿਟੀ ਬੇਸਡ ਡਿਸਟੈਂਸ ਰਿਸ਼ਤਾ ਹੋ ਸਕਦਾ। ਹਾਂ, ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਰਨ ਜਾਓਗੇ, ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਮੰਗਣ ਲਈ ਜਾਓਗੇ, ਰਾਈਟ? ਚਲੋ ਜਾਓਗੇ, ਮੰਗਣ ਲਈ ਜਾਓਗੇ, ਹਾਂਜੀ ਮੇਰੇ ਬਿੱਲ ਪੇ ਕਰ ਦਿਓ, ਮੈਨੂੰ ਸਕੂਲ ਭੇਜ ਦਿਓ, ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਕਰ ਦਿਓ, ਮੈਨੂੰ ਉਹ ਕਰ ਦਿਓ। And that's what we do with our Guru, right? When we go to the Gurdwara Sahib, what we do? Big list of questions. मेरी ऐसा ही डिमांड है जी, मेरी अर्जी है जी, पूरी कर दो। Right. So, relationships always get built in a way कि पता भी ना चले कि रिश्ता build हो रहा है। I was very blessed in that aspect. We came from a very humble family. I mean, honestly, we had gone through very highs, and then we went through the other extreme because Pakistan happened, and then we came to India. Our family was all over dispersed,
and as things will progress, it was different challenge. But somehow our parents and our grandparents never let go of the Guru. Guru Sahib ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਹਮੇਸ਼ਾ ਪਹਿਲਾਂ ਸੀ ਘਰ ਵਿੱਚ, ਫਿਰ ਅਸੀਂ। ਔਰ ਉਹਦਾ ਇਹ ਕਮਾਲ ਹੋਇਆ ਕਿ ਕਿਧਰੇ ਨਾ ਕਿਧਰੇ ਮੱਥਾ ਟੇਕਦੇ ਆਉਂਦੇ ਜਾਂਦੇ ਗੁਰੂ ਕੋਲ ਬਹਿੰਦੇ ਉਹ ਰਿਸ਼ਤਾ ਬੰਦਾ ਗਿਆ, ਪਤਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਚੱਲਿਆ, ਬਿਕੋਜ਼ we saw our parents do it, we saw our grandparents do it. ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿ ਸਿਰਫ ਕਮਰਾ ਸੀਗਾ ਬਾਬਾ ਜੀ ਦਾ ਜਾਂ ਬਾਬਾ ਜੀ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਗੁਰਾਂ ਦੀ ਸੇਵਾ 'ਚ ਰਹਿਣਾ। and ਸਾਨੂੰ ਕਿਸੇ ਨੇ I was thinking ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਪਏ ਨਾ 2 ਦਿਨ ਤੋਂ, ਮੈਂ ਸੋਚ ਰਿਹਾ ਸੀ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਮੇਰੇ the way I grew up, I spent more time with my grandparents because my dad was on the road because of IIGS. Then I come ਕਰਦੇ ਸੀ, and IIGS being a non-profit organization, so it was not a livelihood, it was just an extra. And ਜਿੰਨਾ ਉੱਥੇ ਕੰਮ ਟਾਈਮ ਲੱਗਦਾ ਸੀ ਉਸ ਤੋਂ ਡਬਲ ਲੱਗਦਾ ਸੀ IIGS ਵਿੱਚ, ਕਿਉਂਕਿ as we all know, seva is not an easy thing. So while I learned the basic discipline of the Sikh philosophy, Guru Sahib nu matha tekna, Guru Sahib da adar, maan, satkar, vishwas, seeing my grandfather was a very beautiful soul, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ approximately ਕੋਈ 12 ਤੋਂ 14 ਘੰਟੇ ਰੋਜ਼ ਦਾ ਪਾਠ ਤੇ ਸਿਮਰਨ ਸੀਗਾ. He also spent 30 plus years researching Sri Dasam Granth Sahib and taking on people who were not very naysayers against it. And so ਸਾਨੂੰ ਸ਼ੁਰੂ ਤੋਂ ਦ੍ਰਿੜਤਾ ਬੜੀ ਪੱਕੀ ਮਿਲੀ ਕਿ ਕੀ ਹੈਗਾ ਗੁਰੂ ਨੂੰ ਕਦੀ ਡਾਊਟ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ। ਗੁਰੂ ਦੀ ਜੋ ਬਾਣੀ ਹੈ, ਗੁਰੂ ਦੀ ਜੋ ਨੌਲੇਜ ਹੈ, ਉਹ ਇੰਨੀ ਅਥਾਹ ਹੈ, ਇੰਨੀ ਸੁਪਰੀਮ ਹੈ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਅਗਰ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਆਪਾਂ ਇਸ ਕੱਲ੍ਹ ਵੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ, ਸਿਰਫ ਸਾਨੂੰ ਇੱਕ ਅੱਖਰ ਸਮਝ ਆ ਜਾਏ, ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਸਾਨੂੰ ਇੱਕ ਅੱਖਰ ਜਿਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਗੁਰਮੰਤਰ, ਇੱਕ ਅੱਖਰ ਵੀ ਦੇ ਦੇਣ ਸਾਨੂੰ, and that doesn't mean ਨਿਤਨੇਮ ਦੇ ਪੜ੍ਹਨਾ ਜਾਂ ਗੁਰਬਾਣੀ ਕਰਨੀ. when you keep reading Sri Guru Granth Sahib Ji and ਬਾਣੀ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਪ ਗੁਰੂ ਗਾਈਡ ਕਰਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਦਾ ਕਿ ਤੁਹਾਡਾ ਕੀ ਡਾਇਰੈਕਸ਼ਨ ਹੈ ਜ਼ਿੰਦਗੀ, ਐਂਡ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਗਰ ਇੱਕ ਵੀ ਵਰਡ ਰੈਜ਼ੋਨੇਟ ਕਰ ਜਾਏ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ, ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਪੂਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਉਸ ਵਰਡ ਦੇ ਇਰਦ ਗਿਰਦ ਬਣਾ ਦਿਓ। ਫੋਰ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਮਿੱਠ ਬੋਲੜਾ ਜੀ ਇੱਕ ਵਰਡ ਹੈ, ਕਿੰਨਾ ਪਿਆਰੇ ਦੋ ਮਿੱਠ ਬੋਲੜਾ ਜੀ, ਸੱਜਣ ਸੁਆਮੀ ਮੋਰਾ, ਆਪਾਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਬਚਪਨ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਉਹਦਾ ਕੋਈ ਫਾਰਮਲ ਸਿੱਖਿਆ ਨਹੀਂ, ਪਰ ਵੱਡਿਆਂ ਨੂੰ ਦੇਖਦੇ ਦੇਖਦੇ ਜਿਹੜੀ ਸਿੱਖਿਆ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੋਈ ਹੈ ਉਸਨੂੰ ਪਹਿਲੇ ਮੁੱਖ ਰੱਖਿਆ ਗਿਆ। ਪਹਿਲੀ ਲਰਨਿੰਗ ਇਜ਼ ਮਾਂ ਪਿਓ ਘਰ ਜੀ। ਦੂਸਰੀ ਲਰਨਿੰਗ ਸੀ ਕੈਂਪ। ਮੇਰਾ ਫਰਸਟ ਕੈਂਪ started at the age of 8, and even though the organization started in 72, I didn't go to a camp till 76 because पिता जी ने जो रूल्स बनाए सी ऑर्गेनाइजेशन दे, वो ऐसे कि मालिक ऑर्गेनाइजेशन दा वाहिगुरू है, ते ओन है सेवादार। There is no way he could take his own kids to the camp without paying for the fee. Yeah. And since we were not financially that well off, he couldn't do it. So by the time he could arrange some funds, I went to a 1976 camp, which was, I think, the 5th camp. So we already had 90 camps, and I went to my first camp was when I was 5, and I was only 8 years old. And talk about camping life. The best part was in winters we were sleeping in the veranda with the ਕਨਾਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਟੈਂਟ ਦੀ, ਉਹਨੇ ਸਾਈਡ ਖੋਲੇ ਵਿੱਚ, ਹਾਂਜੀ, ਮਤਲਬ ਕਨਾਤ ਨੇ ਕਵਰ ਕੀਤਾ ਸੀ। ਤੇ ਸਰਦੀਆਂ ਦਸੰਬਰ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਦਰਾ ਵਿੱਚ ਕੈਂਪ ਲੱਗਿਆ ਸੀ
ਅੰਬਾਂ ਦੇ ਬਾਗ ਵਿੱਚ ਜੀ ਤੇ ਉੱਥੇ ਸਿਰਫ ਕਨਾਤ ਨੇ ਲਾ ਕੇ ਉੱਤੇ ਸੀ ਵੀ ਆਰ ਸਲੀਪ ਔਨ ਦ ਫਲੋਰ ਐਂਡ ਸਵੇਰੇ ਜਦ ਉੱਠੋ ਤੇ ਕਹਿੰਦਾ ਜੀ ਬਾਥਰੂਮ ਕਿੱਥੇ ਹੈ ਰੈਸਟਰੂਮ ਕਿੱਥੇ ਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਉਹ ਦੇਖੋ ਕੀ ਪਿਆ ਸਾਹਮਣੇ ਕਹਿੰਦੇ ਬੋਤਲਾਂ ਪਈਆਂ ਨੇ ਕਹਿੰਦੇ ਚੱਕੋ ਤੇ ਪਿੱਛੇ ਕੀ ਜੰਗਲ ਹੈ ਉੱਤੇ ਚਲੇ ਜਾਓ so that was my start to camping but that was my first lesson that I learned in the camp was ਜਦੋਂ ਗੁਰੂ ਦੀ ਚੀਜ਼ ਕਹੋ ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਮੰਨੋ ਉਹਨੂੰ ਆਪਣੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਨਾ ਚਲਾਓ ਅਗਰ ਪਾਪਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਤੇ easily he could have taken us as without any charge ਉਹਨੇ ਆਪਣੀ organization ਸੀ supposedly right he created it but since he said it's Guru's he lived to every word of it and that became our motto of our life. Secondly, we were not allowed to call him dad in the camp because we wanted to make sure there was no bias. ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਅਗਰ ਮੈਂ ਗੁਰੂ ਦੇ ਬੱਚੇ ਲੈ ਕੇ ਆ ਰਿਹਾ ਸਾਰੇ ਗੁਰੂ ਦੇ ਬੱਚੇ ਨੇ ਤੇ ਮੇਰੇ ਆਪਣੇ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ so that was a huge learning when you are that young you don't get it so a camp switch or your progression hai it's slowly you pick up a word here you pick up a thing there and it's amazing and then steady sorry ਕੀ ਕਹਿ ਰਹੇ ਸੀ right it's slow and steady it's a slow and steady process ਸਹਿਜ ਦੀ ਜਰਨੀ ਹੈ ਨਾ ਸਾਡੀ so and in fact you will be surprised ki I don't remember ever my family telling me ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਪਾਠ ਕਰੋ ਰੋਜ਼ ਮੇਰਾ ਸਿਰਫ ਰੂਟੀਨ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਮੱਥਾ ਟੇਕਣ ਦਾ ਕਰਦਾ ਇਸ਼ਨਾਨ ਮੱਥਾ ਟੇਕ and then breakfast and but somehow ਉਹਨੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਗੱਲ ਬਣ ਗਈ ਇੱਕ ਦਿਨ ਕੀ ਹੋਇਆ ਕਿ ਪਿਤਾ ਜੀ ਨੇ ਅਸੀਂ ਕੈਂਪ ਤੋਂ ਵਾਪਸ ਆਏ sorry camp ਲਈ ਜਾਣਾ ਸੀ this was my first camp it's yeah second camp in 1978 when I was 10 I was going to go for the second camp and so dad said you guys ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਵੱਡੇ ਭਰਾ ਨੂੰ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਕਿ ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਜਪਜੀ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਜਿੰਨਾ ਪਾਠ ਯਾਦ ਕਰਕੇ ਸੁਣਾਓਗੇ I'll reward you by taking you to camp and for whatever the deal was and 2 hours later I picked up the phone and called him and recited the whole part to him and I couldn't believe it कि मैं by heart सुना रहा सी and उस part ਦਾ याद कितना होया मेरी सारी जिंदगी ਦਾ ਅੱਗੇ ਦਾ ਜੋ future है ਉਹਨੇ build ਕੀਤਾ and I'll tell you why well I was going to a Catholic school all my life my dad and parents insisted that our education should be English medium and top class and that's why we insist in all our camps जो एक गुरसिख है जो सिख है गुरु का बच्चा है और education has to be top class they have to learn the best so they can interact with the best and become the best and so there was no real Gurmukhi or Punjabi classes for me growing up and but because रोज मत्था टेकदे सी जपजी साहब याद हो गया ਤੇ ਇੱਕ ਦਿਨ ਮੱਥਾ ਟੇਕਣ ਗਏ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਕੋਲ ਤੇ ਅੱਗੋਂ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਮਨ ਵਿੱਚ ਖਿਆਲ ਆਇਆ ਜਿੱਥੇ ਇੰਨੇ ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਮੱਥਾ ਟੇਕਦੇ ਕਦੀ ਪੜ੍ਹ ਵੀ ਲਓ and it's like okay I looked around ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਚੱਕਰ ਕੀ ਕਿੱਥੋਂ ਆ ਰਹੀ ਆਵਾਜ਼ so anyways cut the long story short I sat on the Tabia Sahib lifted the Rumala Sahib and looked at the Guru Sahib's beard lo and behold ਕੁਝ ਆਂਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕੋਈ ਗੁਰਮੁਖੀ ਸੀ ਰਾਈਟ ਐਂਡ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਬਾਪੂ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਾ ਤੇ ਹੈ ਪੜੋ ਆਂਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕੀ ਕਰਾਂ ਫਿਰ ਖਿਆਲ ਆਇਆ ਕਿ ਭਾਈ ਦਿਨ ਜਪਜੀ ਸਾਹਿਬ ਤੇ ਆਂਦਾ ਐਂਡ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਸਟਾਰਟਸ ਵਿਦ that ਮੈਂ ਕਿਹਾ that's right so I picked up a Punjabi ਦਾ ਗੁਟਕਾ went all the way to the beginning of Sri Guru Granth Sahib Ji and looked at the Gutka Sahib and because I memorized it ਉਹਨਾਂ ਕੰਪੇਅਰ ਕਰਕੇ what it looks like ਇੱਕ ਓਂਕਾਰ ਛੇ ਵੇ ਅੱਛਾ ਸੱਤ ਸੱਸਾ ਵੇ I started reading ਪਹਿਚਾਨ
ਹੋਣੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਈ ਹੈ। Correct. I read Japji Sahib from Sri Guru Granth Sahib, and ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਦੋਂ ਸਾਰਾ ਹੀ ਆ ਗਿਆ। ਸੋ ਉਹ ਛੋਟੀ ਛੋਟੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਜੁੜਦੀਆਂ ਗਈਆਂ, and this is all these things have come from family, their guidance, and the camps. And the second camp I went was, as I said, in 78. This was in Kashmir, Pahalgam. ਇੱਥੇ ਬੜਾ ਇੰਟਰਸਟਿੰਗ ਚੀਜ਼ਾਂ ਸਿੱਖੀਆਂ। ਉੱਥੇ we went out horse riding, and ਉੱਥੇ ਇੱਕ ਬੱਚੇ ਨੇ 에ਅਰ ਗਨ ਲੈ ਕੇ ਕਿਸੇ ਘੋੜੇ ਦੇ ਲੱਤ ਤੇ ਗੋਲੀ ਮਾਰਤੀ, and we were very upset ਕਿ ਇਹ ਕੀ ਕੀਤਾ ਬੱਚੇ ਨੇ। I mean, he was older than me. I was 10, he was probably about 12, 13, or maybe more, 14. And so ਉਹਨੂੰ ਥੋੜੀ ਡਾਂਟ ਡੂੰਟ ਵੀ ਪਈ, and ਘੋੜਾ ਕਾਫੀ ਤੜਪ ਰਿਹਾ ਸੀ। And anyways, long story short, as we were walking down, he tripped. That kid tripped so bad. The rest of the camp, he could not move. वो साइड गोडे फट गए, सब कुछ बुरा हाल। कदी किसी ने गरीब दा माड़ा ना करो, करम हमेशा तैनू आके बाइट करनगे। That was a big learning for us. So in my life, that's one thing Guru Sahib has blessed. Keep your eyes and ears open to keep learning. पर हर इंस्टेंट, हर इंसिडेंट, हर चीज इन जिंदगी, ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਸਿਖਾ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਪਰ ਉਹ ਤਾਂ ਹੀ ਸਿੱਖ ਸਕਦੇ ਆ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਆਪਣੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਤੇ ਕੰਨ ਖੋਲ ਕੇ ਰੱਖੀਏ। ਉਹ ਸਿਰਫ ਗੁਰੂ ਦੀ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਨਾਲ ਹੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਤੇ ਜੇ ਮੈਂ ਆਪ ਜੀ ਨੂੰ ਪੁੱਛ ਸਕਦਾ ਕਿ ਜਿੱਥੇ ਬਚਪਨ 'ਚ ਤੁਸੀਂ ਕੈਂਪਸ ਅਟੈਂਡ ਕਰਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਸੀ 8 ਸਾਲ ਦੀ ਉਮਰ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਤੇ ਸੇਵਾ ਕਹਿ ਲਓ, ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਹਾਂ ਸੇਵਾ ਲੈਣੀ ਕਦੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤੀ, ਜਾਂ ਅਸਿਸਟ ਕਰਨਾ ਕਦੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਹਾਂ ਇਹ ਵੀ ਅਸੀਂ ਸੇਵਾ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਸੋ ਉਹ ਪੱਖ ਵੀ ਦੱਸ ਦਿਓ ਕਿ ਹਾਂ ਅਡਲਟਸ ਨੂੰ ਤੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਕੈਂਪ ਵਿੱਚ ਉਹ ਆਰੰਭਤਾ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਈ ਕਿ ਹਾਂ ਇਹ ਵੀ ਆਰਗੇਨਾਈਜ਼ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ, ਇਸ ਨੂੰ ਸੰਗਤਾਂ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾਇਆ ਜਾ ਸਕਦਾ, ਤੇ ਉਹ ਪਹਿਲੂ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸਿਓ ਕਿ ਬਚਪਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਦਾ। ਹਾਂਜੀ, ਉਹ ਕੈਂਪਸ ਵਰ ਮਾਈ ਡੈਡਸ ਥਿੰਗ, ਡ੍ਰੀਮ। ਐਂਡ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੈਂ ਉਸ ਦਿਨ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਜਗ੍ਹਾ ਸ਼ੇਅਰ ਕੀਤਾ ਸੀ ਕਿ he went to Khalsa College, and I think one of the questions she mentioned ਕੀਤਾ ਸੀ, let me address that. In the 60s and 70s, there was only one organization that was holding camps in India. That was All India Sikh Student Federation. Okay. ਤੇ ਉਹ ਸਿਰਫ ਪਰ ਵੀਰਾਂ ਲਈ ਲਾਉਂਦੇ ਸੀ, co-ed camps ਨਹੀਂ ਲਾਉਂਦੇ ਸੀ। Right. And so that had inspired Pitaji along with other things. And when he went for his college, he went to Amritsar. मैं खालसा कॉलेज जा रहा हूँ, उत्थे सारा उत्थे ही मेन सरगर्मी हैगी जो All India Sikh Student Federation उत्थे ही है. So he will meet a lot of good positive people. So he went there, and but to his shock and dismay, the first Sunday ਜਦੋਂ ਉੱਠੇ ਤੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਕੇਸ਼ ਧੋਤੇ ਹੋਏ ਸੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀ ਦੇਖਿਆ, ਜੋ ਨਾ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਖਾਸ ਕਰ ਬੰਦੇ ਸੀ ਨਾ, ਬੱਚੇ ਸੀਗੇ, ਕਾਲਜ ਦੇ ਬੱਚੇ ਜਾਣਗੇ, ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਤੁਸੀਂ ਪੰਡਤ ਦੇਖੇ ਨਾ ਕਦੀ, ਉਹਨਾਂ ਕੀ ਹੁੰਦੀ ਸਿਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਬੋਧੀ। ਹਾਂ, ਤੇ ਹਰ ਪੰਡਤ ਦੀ ਡਿਫਰੈਂਟ ਬੋਧੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਡਿਪੈਂਡਿੰਗ ਔਨ ਦੇਅਰ ਲੈਵਲ। ਓਕੇ। ਸੋ ਪਰ ਇਹ ਜੋ ਇਸ ਮੁੰਡੇ ਸੀਗੇ, ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਪੁੱਠਾ ਕੰਮ ਸੀਗਾ, ਇਹਨੇ ਬਾਹਰ ਦੀ ਸਾਈਡ ਰੱਖੀ ਹੋਈ ਸੀ, ਵਿੱਚੋਂ ਰੁੰਡ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਸੀ ਸਾਰਾ। ਅੱਛਾ। ਐਂਡ ਸਿੱਖ ਬੱਚੇ, ਕੈਨ ਯੂ ਬਲੀਵ ਇਟ? ਸੋ ਹੀ ਵਾਸ ਸ਼ੌਕਡ, ਹੀ ਕੁਡ ਨਾਟ ਅੰਡਰਸਟੈਂਡ ਕਿ ਕਿਵੇਂ ਕੋਈ ਸਿੱਖ ਆਪਣੇ ਕੇਸ਼ਾਂ ਨੂੰ ਐਵੇਂ ਬੇਦਬੀ ਕਰ ਸਕਦਾ। ਐਂਡ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉਸ ਨੂੰ ਇੰਨੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੱਗਿਆ ਕਿ ਕੁਛ ਨਾ ਕੁਛ ਜਲਦੀ ਕਰਨਾ ਪਏਗਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਸਿਰਫ ਦਰਖਤ ਦੇਖਣ ਲਈ ਰਹਿ ਗਏ ਨੇ, ਇਹ ਡਿੱਗਣ ਵਾਲੇ ਨੇ। ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹਨੂੰ ਗੁਰੂ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਹੈ, ਜਿਹਦੇ ਅੰਦਰ ਸਿਮਰਨ ਹੈ, ਉਹ ਕਦੀ ਕੇਸ਼ਾਂ ਦੇ ਕਿ ਇੱਕ ਰੋਮ ਦੀ ਬੇਦਬੀ ਨਹੀਂ ਕਰੇਗਾ, ਰਾਈਟ? ਔਰ ਕਰੇਗੀ। ਇਟਸ ਨਾਟ ਓਨਲੀ ਫॉर men, ਸਿੱਖੀ ਇਜ਼ ਬੋਥ men and women। ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਪਿਆਰੇ ਪਿਆਰੇ ਗੁਰਸਿੱਖ with ਖੁੱਲਾ ਦਾੜਾ ਐਂਡ ਲੰਬੀ ਕਿਰਪਾਨ walking around with a wife who has done everything, and which is unfortunate.
है ना? We see this every day, पर ਅਸੀਂ ਕੋਈ ਕੁਝ ਕਹਿੰਦੇ ਨਹੀਂ, ਅਸੀਂ ਇਗਨੋਰ ਮਾਰਨੇ ਕਿ ਹਾਂ part of life. It's not. We have to highlight the issues, क्योंकि each of us are an ambassador of the Guru, and each of us, each of our house is like ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ, embassy or consulate of Sikhi, है ना? जिथे क्योंकि सिख इन्ना सारी दुनिया साडी है, सानू वाहिगुरू ने दिता कि तुसी हर जगह जाओ, पर जिथे सिख जाके एस्टैबलिश होंदा है और काउंसलेट है। सिक्खी दी काउंसलेट एक सिख दे घर तो पता चलदी है, राइट? एंड सो वो की करदा है, वो सारा कुछ वो घर तो पता चलदा है। ते अगर ओदे केशां दी ते ओदे दाड़ी दी ते रोमां दी बेदबी हैगी जिस परिवार वो काउंसलेट थोड़ा जा कमजोर है, let's put it mildly, है ना? जिथे गुरु दा प्रकाश नहीं है वो ते घर अज भी गया ते कल भी गया, क्योंकि कोई कनेक्शन नहीं है। as we already discussed कि relationship building ताई हो सकदी है कोई उत्थे, अगर तुसी गुरु नाल होए, माँ प्यो नाल होन तां रिलेशनशिप होंदा है, अगर तुहाडा विआह होए वोटी तुहाडे नाल होए तां रिलेशनशिप है ना? So same thing, अगर गुरु नाल नहीं है तो there's no relationship, it's just a transactional relationship. आंदे जांदे मत्था टेके हाँ जी एहसान पूरा कीता, गुरु ओह जे कम्मां च believe नहीं करदा। We do not believe, Sikhi is not a ritualistic religion, it's a relationship based religion, जिथे जिन्ना असी अपने गुरु ते ज़्यादा डिपेंडेंट होवांगे, जिन्ना ओदी बाणी जो सिखांगे उन्ना असी निर्भर होवांगे, उन्ना असी सेल्फ इंडिपेंडेंट होवांगे। सानू सारा कुछ उत्थों मिलना है, पर वो ताई मिलेगा जो असी नाल रखांगे, पढ़ांगे, करांगे, सिखांगे। So coming back to your question, next thing, once he realized the bad condition of the Sikh men, he also started noticing कि जो साडी Sikh women ने उन्हां नूं कोई आवाज़ दी जगह नहीं मिलती, right? There is no place, even आज भी कितना backward मनिया जांदा women नूं, ਅਸੀਂ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਇਹ ਗੱਲ ਅਸੀਂ women ਦੇ ਅੱਗੇ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ, ਕਿਉਂ? We have heard this, right? Many ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ they bang the table and say ਇਹ ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਜਨਾਨੀਆਂ ਤੇ ਭੈਣਾਂ ਦੇ ਅੱਗੇ ਬੋਲ ਸਕਦੇ ਆ ਗੁਰਬਾਣੀ, right? That so that means we are doubting their intellect, ਜਦਕਿ ਅੱਜ the Sikh women are way more educated than Sikh men ਜੀ। so ਉਹ doubt ਸ਼ੁਰੂ ਤੋਂ ਹੀ ਹਾਲ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਸ਼ੁਰੂ ਤੋਂ ਹੀ, ਈਵਨ ਦੋ ਸਾਡੇ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਸਾਡੀ ਭੈਣਾਂ ਨੂੰ ਪਲੇਟਫਾਰਮ ਤੇ ਰੱਖਿਆ, and higher than men almost, if not equal. Yes. ਕਿੰਨਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਪਰ ਅਸੀਂ ਕਰਦੇ ਪਏ ਹਾਂ। so Pitaji also made a note of that, and so and he felt that camps was one place where we can make a good start, where we can bring people together, and it has to be a co-ed camp, and so there's an equal platform for men and women to learn from each other, express themselves, and grow. And ਜਦੋਂ ਤੋਂ ਸਾਡਾ IIGS ਦੇ ਜੱਥੇ ਬਣਨੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਏ ਨੇ ਕੀਰਤਨ ਦੇ, ਤੁਸੀਂ ਨੋਟਿਸ ਕਰੋਗੇ ਕਿ ਹਮੇਸ਼ਾ they were led by women, Aju, and that was one of the reasons, that was a support for our sisters. They are the leaders. We need to bring them to the forefront and value their input a lot. अगर कौम ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਚਲਾਣਾ ਹੈ, ਭੈਣਾਂ ਵੀਰਾਂ ਨੇ ਇਕੱਠੇ ਚਲਾਣਾ ਹੈ, ਸਿਰਫ ਵੀਰਾਂ ਦੀ ਕੌਮ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਇਹ ਭੈਣਾਂ ਤੇ ਵੀਰਾਂ ਦੀ ਇਕੱਠੀ ਹੈ। And going back to talking about ਭੈਣਾਂ and ਵੀਰਾਂ, all my initial learning, ਜਿੰਨੀ ਮੈਂ ਸਾਖੀਆਂ ਸਿੱਖੀਆਂ ਸਾਰੀ ਆਪਣੀ ਦਾਦੀ ਮਾਂ ਕੋਲੋਂ ਸਿੱਖੀਆਂ। ਅਗਰ ਮੇਰੀ ਦਾਦੀ ਮਾਂ ਨਾ ਹੁੰਦੇ ਜਾਂ ਉਹ ਸਾਖੀਆਂ ਨਾ ਸੁਣਾਉਂਦੇ, ਕੰਗੀ ਕਰਦੇ ਇੱਕ ਕੰਗੀ ਕਰਵਾਉਂਦੇ ਹੋਏ ਨਾਲ ਇੰਨੀ ਸੋਹਣੇ ਸੋਹਣੇ ਸਾਖੀਆਂ ਸੁਣਾਉਂਦੇ ਹੋਏ, ਉਹਨੇ ਜੋ ਮਨ 'ਚ ਪਿਆਰ ਪਾਇਆ ਉਹਦਾ ਕੋਈ ਮੁਕਾਬਲਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਜੀ। So that's how the camps began, and Papa's vision was, with Vaheguru's grace obviously, the three forms of prachar, as we wanted to discuss for this. One was camps, the other was kirtan,
and third was talks. And both my grandfather and my dad, they were both amazing orators and with great knowledge. And my grandfather used to Bangla Sahib, which I think the 50s, he for every week he had a talk for years. जो पुराना होंदा जो छोटा एक उत्ते कमरा होंदा तुसी ओदा नहीं देखी होनी फोटो भी नहीं देखी होनी शायद. It was a very beautiful one room place. I haven't देखी होनी है but I've heard from my grandfather. So yeah. ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਜਿੱਥੇ ਬਚਪਨ ਚ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਵੱਡਿਆਂ ਕੋਲੋਂ ਸੇਧ ਲਿੱਤੀ ਕਿ ਤੁਹਾਡਾ ਕੋਈ ਗੁਰਸਿੱਖਾਂ ਨਾਲ ਵੀ ਮੇਲ ਹੋਇਆ ਜਿਹੜੇ ਭਾਵੇਂ ਪੰਥ ਵਿੱਚ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਕਾਫੀ ਯੋਗਦਾਨ ਰਿਹਾ ਕਿ ਤੁਹਾਡਾ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਏਦਾਂ ਮੇਲਾ ਰਿਹਾ ਜਿਹਦਾ ਕਰਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਏਦਾਂ ਲੱਗੇ ਕਿ ਹਾਂ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲੋਂ ਇਹ ਗੁਣ ਸਿੱਖਿਆ ਜਾ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਕਾਰਜ ਕੀਤਾ ਪੰਥ ਪ੍ਰਤੀ, ਇਹ ਬਹੁਤ ਸ਼ਲਾਘਾਯੋਗ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਇਸ ਨੂੰ ਵੀ ਕਿੱਥੇ ਸਿੱਖ ਸਕਾਂ ਆਪਣੇ ਜੀਵਨ ਲਈ? I was very blessed to have my parents and grandparents in my life who guided us to some right people. And because of the camps, we had a great opportunity to hang out with people like Principal Sikhi Singh ji. In fact, he was the first one who said कि पापा ऐ ना करो, तुसी गड़बड़ कर रहे हो जो कोविड कैंप करके ऐना करना, तुसी लक्कड़ ते आग नाल पा रहे हो, गड़बड़ हो जाएगी. पापा said कोई नहीं, वाहिगुरु रखे, we'll do it. So बड़ा नजदीकी सी. And then I'm sure you all heard of Maskeem ji. Ji. Yeah. So he was a very regular participant in all the IIGS camps in the beginning. And then I put few names down, but let me see. Then we also had Dr. Jaswant Singh Neki is part of the IIGS family. God bless his soul. So for the longest time, he was, his and whole family of his was part of the organization. They still are. And Jagjit Singh Dardi Virji, Chaddi Kala Time TV. Time TV. Although magazine on the sea, and he started and from the 70s he started his magazine. So Odo da Pyar Papa Nalsi, and we got to hang out and get to know them. We were very close to Harpreet, US run karte pene along with their family. And, then we also we not only met जो साढ़े परवर सरदार अपने ज्ञानी Zayal Singh ji, he came to the IIGS camps. Then Hukam Singh ji, Lok Sabha speaker, he was at the camp a couple of times. And have you heard of that? Paisa to bade favorite है कि Jaswinder Singh ji Texla TV. No, I haven't seen it. हैं नहीं सुनिया? नहीं. दिल्ली दे है कि बच्चे बड़े बड़े जिरे एक तो वो एक ना हैगा बहुत सोना सुनिया जाए. Put it up and you'll love it. You must have heard him. He's also IIGS camper family. Okay. And then you heard of this gentleman to जरूर सुना है, Manjeet Singh GK. हाँ जी. जी. उन्हें brother Harjeet, उन्हें sister, they're all IIGS campers. Campers. Okay. Santokh Singh ji de parivar. Correct. And then Inderjeet Singh, chairman, Punjab and Sindh Bank. And then Swaran Singh ji, Sikh Review magazine. It was a very famous magazine, still is there, and they're doing a great job. So ਆਪਾਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਆ alumni ਜਿਹੜੇ ਰਹੇ professionally ਤੇ ਪੰਥ ਵਜੋਂ ਵੀ ਕਾਫੀ successful ਵੀ ਰਹੇ ਨੇ professionally ਆਪਣੇ careers ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਅੱਗੇ ਜਾ ਕੇ. Right. And they were big business. I mean, like Inderjeet Singh ji, chairman, he's founder and chairman of Punjab and Sindh Bank. He was there. Yeah. So, in fact, आज भी साढ़े जो अपने प्यारे बच्चे हैं, they have, and I call them बच्चे, they are older than me some because they're third, fourth generation, but we all consider each other one family, right? So, Vaheguru di bakshish naal, I have seen जो गुरु a lot of फड़दा है, and जो positive frame of mind इच रहंदा है, वो जिंदगी कदे पीछे नहीं रह सकता. गुरु आप हाथ फड़ के आगे ला के जांदा. As long as we keep learning from things we get, like, and coming back to camps, I know Pushpinder Virji wanted to emphasize more on the camps. I can honestly say
that whatever my learning has been, whomsoever I interacted with, has been through the camps. And जिन्ना भी आज जिथे भी खड़ा, अगर तुसी ह्यूमन साइकोलॉजी है, मैं कैंप तो सीखी है, प्रोजेक्ट मैनेजमेंट है, मैं कैंप्स तो सीखी है, टीम बिल्डिंग कैंप्स तो सीखी है, गुरु नाल प्यार कैंप्स तो सीखे है, नेटवर्किंग कैंप्स तो सीखी है, अगर आज मैं तुहाडे नाल गल करदा पे स्पीकिंग स्किल्स कैंप तो आईयां ने. So anything and everything, whatever I've done professionally, has somewhere some connection with the camps. I will give you another small incident. Back to Palgam camp, we were on a horse riding in a Gulmarg ਵਿੱਚ ਸੀਗੇ. So I had a very nice horse. There were a couple of other people with us who we were like 4 or 5 of us. I was with the senior group, and one of the persons in the group did not like their horse, but they liked my horse. So they kept nagging Dad, कि please मेरा घोड़ा कभी ना बदल दो. And Dad said, okay, fine, done. And I got be a bad horse supposedly, and suddenly from being on a good horse, I was on this khachar ja ghoda. But gaddi chaldi rahi. I was not happy at that time. So मैं बड़ी बड़ी सीख जिंदगी च ਲਈ ਉਸ ਗੱਲ ਤੋਂ कि जिंदगी ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਨੂੰ हर चीज़ां ਉੱਤੇ ਤੇ ਹੇਠਾਂ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦੀਆਂ ਨੇ. Life is never high. Right. It's not always smooth sailing. As long as you keep holding on to your disciplines, your faith, your love for the Guru, वो ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਪ ਹਰ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਚੋਂ ਕੱਢ ਦੇਗਾ. ਤਾਂ ਹੀ ਤਾਂ strength ਆਏਗੀ. चैलेंज नहीं करांगे अपने आप ਨੂੰ strength ਕਿੱਥੋਂ ਆਏਗੀ? Right? नहीं तो फिर कमजोर हो गए. सानू कमजोरी बड़ी है. ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ 2 ਮਿੰਟ ਸਾਨੂੰ ਕਈ ਵਾਰੀ ਕੈਂਪ 'ਚ ਫੋਨ ਆਉਂਦਾ ਜੀ ਸਾਡਾ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਨਾ ਬਾਥਰੂਮ ਸਾਫ਼ ਨਹੀਂ ਹੈ. ਓਕੇ. ਐਂਡ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜੀ ਭੈਣ ਜੀ ਸੇਮ ਬਾਥਰੂਮ ਜੋ ਉਹ ਯੂਜ਼ ਕਰਦੇ ਅਸੀਂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ. we have 500 campers and cleaning happens twice or thrice a day at the camps, and this is camping. This is not a 5-star hotel we're going to. This is roughing it up a little bit. So see, I think आज ਦੇ time ਵਿੱਚ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ delicate ਕਰਦਾ ਹੈ. ਸਾਨੂੰ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ parents ਸ਼ਾਇਦ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋ ਗਏ. ਲਾਡ ਹੈ, ਪਿਆਰ ਹੈ. I understand that. ਪਿਆਰ ਤੇ ਲਾਡ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ. It gives a better feeling to the kids. ਉਹਨਾਂ ਦਾ confidence build ਹੁੰਦਾ ਹੈ. We got tons of love too, and बहुत, even though we were not, as I mentioned earlier, we were not very well off, but I never felt that way growing up. कल मैं सोच रहा था, मैं तो अपना हमेशा राजा समझा. मैंने किसी दी कमी, किसी दा ज़्यादा मैंने नहीं अख नूं चुभ्या, किसी दा मैंने कोई और लगे ही नहीं कदी आज तक. And so when you have a loving family, you have your own comfort zone. You don't need to worry about anything else. And so love is very important. However, a certain discipline of life also has to be important. Physical fitness has to be important. Kids have to be regularly in sports. I strongly believe. I played cricket all my life growing up. I was pretty good at it. And now I play golf quite a bit for same reason, to stay, on top. And each of these sports teach you a discipline in life. ਪਰ ਜਿੱਥੇ ਆਪਾਂ ਕਹਿ ਲਈਏ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਡਿਸਪਲਿਨ ਸਿੱਖਿਆ ਕੈਂਪਸ ਰਾਹੀਂ, ਪਰਿਵਾਰ ਰਾਹੀਂ, ਤੇ ਕੈਂਪ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਕਰਿਕੂਲਮ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਉਹ ਕਿਹੋ ਜਿਹਾ ਹੁੰਦਾ? ਜੇ ਕਹਿ ਲਓ ਅਸੀਂ ਟੀਨੇਜਰਸ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਹਰ ਏਜ ਗਰੁੱਪ ਨੂੰ ਕੇਟਰ ਕਰਦਾ ਕੈਂਪ. Right. We have people from 8 to 25, and in fact, we have seniors coming back. We have family camps. We have parent camps. We even had Sindhi camps. So basic structure is always the same, because knowledge, everybody needs it. They have to start somewhere, and we want consistency of knowledge dispensed. And however,
as the level grows, the level changes. We bring them something new, something different aspects of Sikhi, and we discuss that. ਸਾਡੇ ਕੈਂਪ ਦਾ ਕਦੀ ਵੀ ਮਕਸਦ ਸਿਰਫ ਪਾਠ ਰਟਾਉਣ ਤੇ ਨਹੀਂ ਰਿਹਾ। ਸਾਡਾ ਮੇਨ ਮਕਸਦ ਇੱਕੋ ਹੀ ਰਿਹਾ ਕਿ ਕਿਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਗੁਰੂ ਦੀ ਗੱਲ ਸੁਣ ਕੇ, ਗੁਰੂ ਦੀ ਗੱਲ ਸਮਝ ਕੇ ਗੁਰੂ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਪੈ ਜਾਏ। ਕਿ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪਿਆਰ ਪੈ ਗਿਆ, ਉਹਨੂੰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਕਰੀ ਨਹੀਂ ਦੱਸਣਾ ਪਏਗਾ ਤੂੰ ਪਿਆਰ ਕਿਵੇਂ ਕਰ। Right? Nobody teaches you how to love your beloved. ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਪੇ ਆਉਂਦਾ। ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ ਜਾ ਕੇ ਹੁਣ ਮੈਂ ਕੀ ਕਰਾਂ, ਇਹਦਾ ਮੈਂ ਹੱਥ ਫੜਾ ਨਾ ਫੜਾ, ਇਹਨੂੰ ਜੱਫੀ ਪਾਵਾਂ ਨਾ ਪਾਵਾਂ, ਕਦੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ। ਰਾਈਟ? We don't do those things. So why do we do it with Guru? When it comes to Sikhi, ਮੈਂ ਮੀਟ ਖਾ ਸਕਦਾ, ਮੈਂ ਸਵੇਰੇ ਉੱਠਣਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ, ਨਾਮ ਸਿਮਰਨ ਕਿਉਂ ਕਰਨਾ ਹੈ। We hear all these things, right? ਜੀ। Why? ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਡਾ ਖਾਲੀ ਕਨੈਕਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਬਣਿਆ। ਜਿੱਥੇ ਕਨੈਕਸ਼ਨ ਬਣ ਗਿਆ ਤਾਂ ਨਾਮ ਸਿਮਰਨ ਕੀ ਤੁਸੀਂ ਆਪੇ ਛਾਲਾਂ ਮਾਰ ਕੇ ਜਾਓਗੇ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਪਣੇ ਅੰਦਰ ਇੰਨਾ ਕੁਝ ਮਿਸਿੰਗ ਹੋਏਗਾ ਕਿ your day will not be right. ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗੇਗਾ ਕਿ ਅਗਰ ਮੈਂ ਅੱਜ ਗੁਰੂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ ਮੇਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਖਰਾਬ ਹੈ, ਕੁਝ ਬਣਿਆ ਹੀ ਨਹੀਂ ਮੇਰਾ ਅੱਜ ਤੇ। ਸੋ ਏਮ ਕੈਂਪ ਦਾ ਇਹੀ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਗੁਰੂ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਪੈ ਜਾਏ। ਐਂਡ ਇਹੀ ਕਾਰਨ ਹੈ ਕਿ ਹਰ ਕੈਂਪ ਵਿੱਚ ਗੁਰੂ ਦੀ ਮਹਾਰਾਜ ਦੀ ਬਹੁਤ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਤੇ ਆਲਮੋਸਟ 15 to 20% of the almost every camp we have about 50 to 60 people take Amrit at the camp. And ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪੇ ਅੰਦਰੋਂ ਚਾਹ ਆਉਂਦਾ। ਅਸੀਂ ਤੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕੁਛ ਧੱਕਾਬਾਜ਼ੀ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ। We talk about the Guru, we talk about the importance of it. ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਪਿਆਰ ਜਿਹੜਾ ਬਣ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਸ਼ਾਇਦ ਉਹਨਾਂ ਉਸ ਤੇ ਖਿੱਚ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਹਾਂ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਵੱਲ, ਗੁਰੂ ਵਾਲੇ ਬਣੀਏ। ਜੀ। ਤੇ ਜੇ ਕੈਂਪਸ ਤੇ ਵਰਕਸ਼ਾਪਸ ਜਿਹੜੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਆਮ ਸੋ ਸ਼ੋਰ ਇਹ ਥੋੜੇ ਡਿਊਰੇਸ਼ਨ ਦੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਤੇ ਇਸ ਵਿੱਚ ਬੱਚਿਆਂ ਤੱਕ ਪਿਆਰ ਵਾਲੀ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਹੈ ਪਹੁੰਚਾਣੀ, ਆਈ ਥਿੰਕ ਦੋ ਪਹਿਲੂ ਹੋ ਸਕਦੇ ਨੇ। ਜਿਹੜੇ ਤਿਆਰੀ ਕਰਦੇ ਨੇ ਉਹ ਐਫਰਟ ਵੀ ਤਾਂ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਆਮ ਸੋ ਸ਼ੋਰ, ਜਿਹੜੇ ਇਸ ਨੂੰ ਸੰਗਤ ਤੱਕ ਜਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਤੱਕ ਜਾਂ ਪਾਰਟਿਸਪੈਂਟਸ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾ ਰਹੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਐਫਰਟ ਜ਼ਰੂਰ ਲੱਗਦਾ ਹੋਏਗਾ ਕਿ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜੋੜਨਾ ਹੈ, ਕਿਹੋ ਜਿਹੇ ਸੈਸ਼ਨਸ, ਕਿਹੋ ਜਿਹੇ ਐਕਟੀਵਿਟੀਜ਼ ਨੇ, ਥੋੜਾ ਤੁਸੀਂ ਚਾਨਣਾ ਪਾ ਸਕਦੇ ਹੋ ਇਸ ਤੇ। Mainly the whole purpose is, as I said, everything is designed because father had more of an army background. In fact, my whole family, my grandfather was also a major in the army. And he was an amazing, as I mentioned, I can't even say amazing about him enough times because he was a master of 14 languages. And sanu 2 languages problem ਹੁੰਦੀ ਨਾ, 14 languages ਦੇ ਮਾਲਿਕ ਸੀਗੇ ਉਹ। ਤੇ ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਵੇਰੇ ਉੱਠਦੇ ਦੇਖਿਆ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲੇ। So coming to your question of preparation for what to say or teach kids, everything is designed around a discipline of a Sikh. That is the saint soldier concept. ਹਰ ਸਿੱਖ ਇੱਕ ਸੰਤ ਤੇ ਸਿਪਾਹੀ ਹੈ। ਤੇ ਡਿਸਪਲਿਨ ਹੈ ਸਿੱਖ ਦਾ ਸਵੇਰੇ ਉੱਠਣਾ। ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿ ਹਰ ਵਾਰੀ ਜੰਗ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਲੜਾਈ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਸਾਡੇ ਰੋਜ਼ ਦਾ ਜੂਝਣਾ ਇਸ ਜੰਗ, ਉਹ ਸਾਡੇ ਸਿਪਾਹੀ ਸਾਡੇ ਅੰਦਰ ਜੋ ਉੱਠਣਾ, ਸਵੇਰੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲੇ ਉੱਠਣਾ, ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣਾ, ਇਸ਼ਨਾਨ ਕਰਨਾ, ਜੋ ਰੂਟੀਨ ਹੈ ਸਾਡਾ, ਉਹ ਇੱਕ ਪੂਰਾ ਇੱਕ ਸੋਲਜਰ ਦਾ ਐਸਪੈਕਟ ਹੈ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ। ਉਹ ਅਵੇਅਰਨੈਸ ਐਂਡ ਅਲਰਟਨੈਸ ਰਹਿਣੀ। ਸਿਮਰਨ ਜਿੱਥੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਵੇਅਰਨੈਸ ਦਿੰਦਾ ਹੈ, ਉੱਥੇ ਤੁਹਾਡੀ ਜੋ ਫਿਜ਼ੀਕਲ ਫਿਟਨੈਸ ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਲਰਟ ਰੱਖਦੀ ਹੈ। ਸੋ ਕੈਂਪ ਇਜ਼ ਡਿਜ਼ਾਈਨਡ ਟੂ ਕੇਟਰ ਟੂ ਬੋਥ। ਸਾਡਾ ਪੂਰਾ ਕੈਂਪ ਇਜ਼ ਡਿਵਾਈਡਡ ਇਨਟੂ ਗਰੁੱਪਸ। And in fact, Pushpinder Viji would have been perfect to speak on this if we can get him on, because he has been through a camp and he himself is a camper. And so like a project management workshop, in fact, IIGS camp can also be labeled as a MBA workshop.
because the whole camp is divided by the into different groups. Campers run the camp. We are just there to monitor and supervise. We have the list of activities that we go through, but everything, and we have a counselors guiding and supporting, but everything is done by the campers. All the sevaਵਾਂ ਬਾਬਾ ਜੀ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਕਰਨ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਬਾਬਾ ਜੀ ਰੂਮ ਸੇਵਾ, ਸ਼ੂ ਸੇਵਾ, ਕੜਾ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦ ਮੇਕਿੰਗ, ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਕੰਘੀਆਂ ਕੇਸਕੀਆਂ ਕਰਨੀਆਂ ਆਪਣੇ ਗਰੁੱਪ ਦੀਆਂ, so getting the responsibility, how to be responsible human being. आज तक तो सानू ही बिगाड़ा गया ना, मावा ने बिगाड़ा हुआ है कि पुत्र मुँह सब कुछ पाओ, रोटी पाओ, कपड़े प्रेस करके दो, कचहरे प्रेस करके दो, उन्हें कुछ नहीं करना, मेरा बच्चा लाल हाय कुछ ना हो जाए. From that concept to here, go do your stuff, take care of others. मिठ बोलना, अगर तुसी अपने बच्चों ਨੂੰ ਔਖਾ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਬੋਲਦੇ ਆਪਣੇ ਗਰੁੱਪ ਨਾਲ, ਗਰੁੱਪ ਲੀਡਰ ਦੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਵੀ ਸਕੋਰ ਪੀਪਲ ਕਿ ਜੋ ਗਰੁੱਪ ਲੀਡਰ ਹੈ ਉਹ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਕਿਵੇਂ ਖਿਆਲ ਕਰਦਾ ਹੈ. Right? And what that tells us कि a human being ਕਿਹੋ ਜਿਹਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਇਹਦੇ ਕੋਲ ਪੇਸ਼ੈਂਸ ਹੈ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਇਹ ਅੱਗੇ ਅੱਛਾ ਲੀਡਰ ਬਣੇਗਾ ਨਹੀਂ ਬਣੇਗਾ. ਅਗਰ ਬੱਚੇ ਉਹਦੇ ਗਰੁੱਪ ਦੇ ਉਹਨੂੰ ਅਟੁੱਟ ਪਿਆਰ ਕਰਦੇ ਨੇ ਤੇ ਸੋਹਣਾ ਲੀਡਰ ਹੈ. ਅਗਰ ਉਹ ਤੋਂ ਡਰਦੇ ਨੇ, ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਆ ਕੇ ਸ਼ਿਕਾਇਤਾਂ ਲਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਕਹਿੰਦੇ ਉਹ ਗਾਲਾਂ ਕੱਢਦਾ ਹੈ, ਪੁੱਠੀ ਸਿੱਧੀ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦਾ, ਖਬਰ ਤਾਂ ਸਾਰੀ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ. Right? We get everything. We get all the feedback to us. Feedback comes to us through one channel or the other, but it shows the quality of a person's upbringing, and that helps us in also catering to that individual going forward. So we spend a lot of time in monitoring. We also spend a lot of time understanding each person's psyche a little bit, and if need be, we try to cater to each one of them in an individual basis. And from all this learning, हर participant अलग हो सकता है. Exactly. So अलग है, क्योंकि उन्हें financial background different है, उन्हें educational different है, उन्हें neighborhoods different है, because we're getting kids from all over. So उन्हों assimilate करके सारी information ਨੂੰ ਇਕੱਠਾ ਕਰਕੇ ਫਿਰ ਉਹਨੂੰ ਕਿਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜੋ ਗੁਰੂ ਰਾਹ ਦਿਖਾਉਂਦਾ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਅੱਗੇ ਫੋਲੋ ਕਰਦੇ. Sorry, I'm having a bad thought in the morning. No problem. ਤੇ ਜੇ ਆਪਾਂ ਵੇਖੀਏ ਕਿ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਇਦਾਂ ਦੇ ਬੱਚੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਸਿੱਖੀ ਨਾਲ ਮਨੋਂ ਪਿਆਰ ਕਰਦੇ, ਦਿਲੋਂ ਪਿਆਰ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਤੇ ਇਹ ਹੁੰਦਾ ਪਿੱਛੇ ਪਰਿਵਾਰ ਵੱਲੋਂ ਸਪੋਰਟ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾ, ਕਿ ਪੇਰੈਂਟਸ ਵੀ ਸਪੋਰਟਿਵ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਸ਼ਾਇਦ ਉਹੋ ਜਿਹੀ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ 'ਚ ਬੱਚਾ ਪੇਰੈਂਟਸ ਨੂੰ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਮਝਾਵੇ, ਬਿਕੋਜ਼ ਇਹ ਇੱਕ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਹੁੰਦਾ ਬੱਚਾ ਡਰਦਾ ਵੀ ਹੈ ਪੇਰੈਂਟਸ ਤੋਂ ਕਦੀ ਗੱਲ ਕਰਨ ਤੋਂ, ਕਿ if I have to convey to them ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਠੀਕ ਲੱਗਦਾ. ਤੇ ਬੱਚਿਆਂ ਲਈ ਇਹ ਬਹੁਤ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਗੱਲ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਭਾਵੇਂ ਬੱਚੇ ਹੋਣ ਟੀਨੇਜਰਸ ਜਿਹੜੇ ਸਿੱਖੀ ਵੱਲ ਪ੍ਰੇਰਿਤ ਨੇ, ਪਰ ਪਿੱਛੇ ਪਰਿਵਾਰ ਤਿਆਰ ਨਹੀਂ ਰਹਿੰਦਾ ਇਸ ਲਈ ਐਕਸੈਪਟੈਂਸ ਵਾਸਤੇ. Mainly it's a sales thing, right? ਜਦੋਂ ਵੀ ਕੋਈ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਕੋਈ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਮਾਂ ਪਿਓ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦੇ, it's an objection, it's a stall, right? ਜੋ ਕੋਈ ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਮੰਨ ਰਿਹਾ ਉਹ ਸਟਾਲ ਹੈ. ਉਹਨੂੰ ਉਹ ਸਟਾਲ ਨੂੰ ਓਵਰਕਮ ਕਿਵੇਂ ਕਰਨਾ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਵਿੱਚ, ਉਹ ਤੁਹਾਡਾ ਚੈਲੰਜ ਹੈ. ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਮਾਂ ਪਿਓ ਜੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਟੁੱਟ ਪਿਆਰ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਸਾਈਡ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ, ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਕਿਹੜੀ ਸੇਲਸਮੈਨਸ਼ਿਪ ਕਰੋਗੇ? ਰਾਈਟ? ਸੋ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਅ ਲਰਨਿੰਗ. ਅਗਰ ਮੈਂ ਗੁਰੂ ਨੂੰ ਪਿਆਰ ਕਰਦਾ ਇੰਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ, ਗੁਰੂ ਨੂੰ ਅਰਦਾਸ ਕਰੋ ਮਾਂ ਪਿਓ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਨਾਲ, ਬਿਨਾਂ ਲੜੇ ਝਗੜੇ, ਨਾ ਉਹ ਨਾ ਗੈਟਿੰਗ ਇਨ ਦੇਅਰ ਫੇਸ, ਕਿਉਂਕਿ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਮਾਂ ਪਿਓ ਕਈ ਵਾਰੀ ਆਲਸੋ ਫੀਲ ਕੌਨਸ਼ੀਅਸ ਕਿ ਮੇਰੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਤਾ ਹੈ ਨਾ, ਇਹਨੂੰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬੋਲਦਾ ਹੈ. ਮਤਲਬ ਹੁਣ ਕਈ ਵਾਰੀ ਬੜਾ ਈਜ਼ੀ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਉਸ ਕੈਂਪ ਤੋਂ ਬੱਚੇ ਵਾਪਸ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਸਿੱਖ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਕਿ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਇਜ਼ ਯੋਰ ਸਿੱਖ ਗ੍ਰੀਟਿੰਗ ਜੀ. ਤੇ ਇੱਕ ਦੋ ਦਿਨ ਤੇ ਮਾਂ ਪਿਓ ਸਪੋਰਟ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਫਿਰ ਕਹਿੰਦੇ ਅੱਛਾ ਚੱਲ ਹੁਣ ਵਾਪਸ ਆ ਜਾ, ਕੈਂਪ ਮੁੱਕ ਗਿਆ, ਹੁਣ ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਤੇ ਆ ਜਾ ਵਾਪਸ. ਐਵੇਂ ਨਹੀਂ ਕਿ ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਕਹਿੰਦੇ ਪਏ, ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ. ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਿਆਰ ਆਉਂਦਾ ਫਿਰ ਕਿ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ. You hear all these funny voices coming out of people. ਔਰ ਅਸਲੀ ਗੁਰਬਾਣੀ ਦੇ ਅਸੀਂ ਉਹ ਵਰਡ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸਾਡੇ ਅੰਦਰੋਂ ਨਿਕਲਦੇ ਪ੍ਰੋਪਰਲੀ ਉਹ ਗ੍ਰੀਟਿੰਗ ਦੇ. ਸੋ ਇਹ ਸਾਡੇ ਆਪਣੇ ਫੀਅਰਸ ਹੈਗੇ, ਸਾਡੀ ਆਪਣੀਆਂ ਸ਼ਾਰਟਕਮਿੰਗਸ ਹੈਗੀਆਂ, ਐਂਡ that scares us ਕਿ ਸਾਡੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਸਾਡੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਤਾ ਹੈ,
ਤੇ ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਡਿਸਕਰੇਜ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। So instead of getting all worked up over it, we tell our kids, take it easy. Same thing when you came to a camp, remember how you were uncomfortable, कि पता नहीं सारा टाइम गुरबानी पढ़नी पैंदी है and this and that, but slowly now see you have changed. You've seen अपने हम उम्र बच्चे जिन्होंने सेम प्रॉम्स हैगियां, जिन्होंने सेम गुरु ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਹੈਗਾ ਤੇ ਉਹ ਵੀ ਬਦਲੇ ਨੇ, ਤੁਸੀਂ ਬਦਲਦੇ ਪਏ ਹੋ। ਐਵੇਂ ਆਪਣੇ ਮਾਪਿਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਮੌਕਾ ਦਿਓ। ਉਹ ਸਗੋਂ ਵੱਡੇ ਪੇੜ ਨੇ, ਤੁਸੀਂ ਪੌਦੇ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਬਦਲ ਗਏ ਜਲਦੀ। ਉਹ ਪੇੜ ਨੂੰ ਬੈਂਡ ਕਰਨਾ ਬੜਾ ਔਖਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਉਹ ਟਾਈਮ ਲੱਗਦਾ। So we teach them to be patient. But we have seen so many, with Guru's grace, so many positive stories. It's unbelievable. One gentleman came from Bombay. So he came to a camp and he used to trim his beard and he used to drink. एक कैंप आया, प्यार पिया, दूसरा कैंप आया, कहना मैं डिबेट करदा पे अमृत छक्का ना छक्का। मैं कहना कि प्रॉब्लम होगी, शक्ल है, बाकी चीज़ें तो करते ही हैं, तो शराब शुब छड़ती है, सारा बंदा बन गया, दाढ़ी नहीं करता गड़बड़। हाँ। So last minute, when they were closing the doors, this kid decides to take Amrit. So I don't want to show his pictures. बेचारे कछहरा पाया, तो शर्ट पाई है, कुर्ता पाने भी टाइम नहीं मिला सी जो भज्जिया सी बाबा जी उत्ते अमृत छकन लई। उस ते प्यार दी जो लिव लगी, जो गुरु नाल जुड़िया, जो गुरु वाला बनया, उन्हें अपने मापियों ने इंस्पायर किया। His dad took Amrit after him. They used to have a I think they had a bar or something with the Bombay. They closed it. ऐसे कम नहीं करना। तो एक बच्चे दी इंस्पिरेशन आ, एवं एक बच्चा लुधियाना जलंधर तो आया, वो वापस गया, उन्हें क्या जी अपने मम्मी रहने कहता कि पापा we need to do something here. And मापे इन्हें पॉजिटिव सीखे, कहना बच्चे what do you have in mind? कहना I want to open an IIGS center here. Wow. कहने वो किवें करेंगे, तुम अलाउ करेंगे? कहने हाँ बिल्कुल कह देंगे, कोई प्रॉब्लम में गल कर रहे हैं। They took their shop, और शॉप सीगी उत्ते घर सी इतना शॉप सी, उन्हें शॉप ਨੂੰ बदल के और कीर्तन the CDs and all बना ली। Plus they started doing 3 days a week turpentine and 2 days a week kirtan tabla classes in the shop. Plus they made 800 full screen banners of different sakhis. एक वैन अरेंज करके they would go पिंडो पिंड वो मैसेज लेके। So ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਇੰਨੇ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਸੇ ਪੁਸ਼ਪਿੰਦਰ ਵੀਰ ਜੀ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜੋ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ ਉਸ ਦਿਨ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਬਿਟੀਆ ਬਹੁਤ ਪਿਆਰੀ ਬਿਟੀਆ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਨੂੰ ਅੱਛਾ ਹਮੇਸ਼ਾ ਆਪਣੀ ਸੇਵਾ ਲਾਈ ਰੱਖੇ। She has been coming to camp since very young age. She went back Amrit Chakke and she surprised her parents. They never expected कि करेगी। Right. And in fact दोनों आध छुटकी वो आज भी ऐसे गुरप्रीत और she organizes Kirtan classes virtually and both kids are learning. And so this is what motivates us to go back every year. नहीं तो 3 महीने इंडिया जाके बैठना कोई मजा ना, कोई hardly. In fact, this is the first year, thanks to coronavirus, that we have celebrated our son's birthday together. नहीं तो 17 साल तो 18 साल तो वो शायद ਇੱਥੇ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਅਸੀਂ इंडिया ਹੁੰਦੇ ਹਾਂ 3 ਮਹੀਨੇ ਲਈ। So I'm going to sneak in a halls. No problem. So एक कह सकते हैं चेन रिएक्शन है कि परिवार च कोई एक जुड़ जाए, कोई पता नहीं, सारा परिवार ही शायद जुड़ सकता है। बाकी समा घट है तो सवाल बहुत ने, बट वील टेक अप ਹੁਣ ਸੰਗਤ ਦੇ 2 ਸਵਾਲ ਆਏ ਸੀਗੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਲਵਾਂਗੇ ਸੈਸ਼ਨ ਦੇ ਕਨਕਲੂਜਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ। ਜਿਹੜਾ ਪਹਿਲਾ ਸਵਾਲ ਸੰਗਤ ਵੱਲੋਂ ਆਇਆ ਹੈ ਉਹ ਹੈ what is a day at the camp like? ਉਹ ਜਾਣਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਕਿ ਕੈਂਪ ਦਾ ਇੱਕ ਦਿਨ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੁੰਦਾ, probably a day's routine
It starts with Naam Simran, shower. First thing, let's go back. It starts with kids waking up and showering, lining up in their groups, going to Naam Simran session, Kirtan, then breakfast, then part. And we don't do the entire part. It's all level based. कि किसी ने अगर जपजी साहब ते लेवल ते हैगा तो उनको जपजी साहब सिखाया जाता है, कोई जाप साहिब सीखना चाहते ने, कोई आस्था UR सीखना चाहते ने. So depending on their level, we organize different classes. Then we have lecture classes, and then in the afternoon we have Kirtan, Tabla, Gatka, self-defense classes, followed by free time for kids to have fun. And then turpentine classes. And so our camp is a little more information heavy on the front and a lot of fun towards the back end of the camp. Right. So we conclude the day with, again, Kirtan, Rati Rehra Sab da part ikattha karke, Sham da Diwan. And then as kids go to sleep, we do Sukhasan together, we do Soila Sahib together. And then we, put kids to sleep. Right. ਤੇ ਦੂਜਾ ਸਵਾਲ ਜਿਹੜਾ ਸੰਗਤਾਂ ਵੱਲੋਂ ਆਇਆ ਕਿ what has been your most memorable day or instant in the seva across so many decades? Man, hearing the word decades seems like I'm an ancient human being, but ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਚੱਲਿਆ ਬੱਚੇ ਮੈਨੂੰ ਤੇ ਕਹਿ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ ਕਿ ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਾਂ ਕੀ ਨਾ ਦੱਸਾਂ. ਬਹੁਤ ਕੁਝ. ਸੇਵਾ ਸਾਡੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ, ਇੱਕ ਗੁਰੂ ਦੀ ਹੈ ਤੇ ਉਹ ਕਾਈਂਡਨੈਸ ਹੈ ਉਹਦੀ. ਇਹੀ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਮੈਮੋਰੇਬਲ ਹੈ ਕਿ ਉਹਨੇ ਰੱਖਿਆ ਹੋਇਆ, ਹਾਲੇ ਤੱਕ ਕੱਢ ਕੇ ਬਾਹਰ ਨਹੀਂ ਸੁੱਟਤਾ. ਸੋ ਸ਼ੁਕਰ ਹੈ ਉਹਦਾ. ਅਸੀਂ ਕੌਣ ਸੇਵਾ ਕਰਨ ਵਾਲੇ, ਨਾ ਕਿ ਸਾਡੀ ਔਕਾਤ, ਨਾ ਸਾਡੀ ਅਕਲ, ਨਾ ਸ਼ਕਲ, ਨਾ ਕੁਛ ਨਹੀਂ. ਉਹਦੀ ਕਾਈਂਡਨੈਸ ਹੈ, ਉਹਦੀ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਹੈ. And I hope He keeps us in His grace, in His seva till our last breath. And every second is memorable. Everything is memorable. Meeting people of so beautiful people. ਇੰਨੇ ਪਿਆਰੇ ਸਾਡੇ ਸਾਰੇ. And it's not only limited to Sikh Parvar, anyone across the globe. Right. It's so wonderful. And ਲੋਕ ਮੈਨੂੰ ਕਈ ਵਾਰੀ ਪੁੱਛਦੇ ਨੇ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਰੇਸਿਜ਼ਮ ਹੋਇਆ, ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਕੁਝ ਹੋਰ ਹੋਇਆ. ਮੈਨੂੰ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ, ਮੈਨੂੰ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਕੀ ਹੈ ਉਹ. It's possible where people might have come across to me in that way. They might have ill-treated me that way, but I don't see it. ਮੈਨੂੰ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ. So I go to golf course, I'm playing golf, and I'm always paired up with strangers. ਜ਼ਰੂਰ ਜਾਣੋ ਨਵੇਂ ਬੰਦਿਆਂ ਨਾਲ ਖਿਡਾਉਂਦੇ ਤੁਹਾਨੂੰ. They most of them are, obviously non-Sikhs. Yeah. And, first look at me, they go, "Hai kaun aa gaya?" And I see that. That's understandable. मैं भी सोचूंगा कि तू आ गया. First thing you always do with a stranger. Mm-hmm. But by the end of the round, they remember me. I don't remember them. ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ ਦੁਬਾਰਾ ਕਦੇ ਖੇਡਦੇ ਆ ਤੇ ਇਨਫੈਕਟ ਦੇ ਫੀਲ ਬੈਡ ਕਿ ਪਿਛਲੇ ਇੰਨਾ ਅਸੀਂ ਦੋਸਤੀ ਸੀ, ਇੰਨਾ ਪਿਆਰ ਸੀ, ਪਛਾਣਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਪਿਆ. So they take it personally sometimes. And it's not that I'm ignoring them or not thinking of them. I don't remember. So ਹਰ ਬੰਦਾ ਉਹਦਾ ਹੈ, ਗੁਰੂ ਦਾ. ਉਹਨੂੰ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਰਹੇ ਨੂੰ ਇੰਜੋਏ ਕਰੋ. ਐਂਡ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਗਾਲਾਂ ਕੱਢਦਾ ਪਿਆ, ਉਹ ਵੀ ਸਮਝੋ ਗੁਰੂ ਹੀ ਕੱਢਦਾ ਪਿਆ, ਕੁਝ ਸਮਝਾ ਰਿਹਾ. ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਸਿੱਖ ਲਓ ਉਸ ਤੋਂ. ਕੋਈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸ ਲਈ ਕੁਝ ਕੀਤਾ, ਇਹ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਹੋਰ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ. I know we're running out of time, but I think this story will help. Many times we do something for some people, and they may not be able to reciprocate it at when their time comes or when you need something. Right. ਤੇ ਸਾਡਾ ਜੋ ਐਟੀਟਿਊਡ ਹੁੰਦਾ ਐਜ਼ ਅ ਹਿਊਮਨ ਬੀਇੰਗ, ਉਹ ਹੈ ਵੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਬੜੇ ਅਪਸੈਟ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ.
ਅਸੀਂ ਇਹ ਸੋਚਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਮੈਂ ਲਈ ਕੀਤਾ, ਇਹਨੇ ਮੇਰੇ ਲਈ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, when I needed his help. ਜੀ I have lived through this personally, so I can relate to it. ਤੇ same thing happened with me. ਗੁਰੂ ਨੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲੋਂ ਕਿਸੇ ਦੀ ਹੈਲਪ ਲਈ ਕਰਾਈ, and then I was in a situation where I needed somebody's help, and this person was not able to help, and I took it personally. पर मैं गुरु ने अरदास भी की, गुरु ठीक नहीं है यार, गड़बड़ है, why am I getting so worked up? से गुरु ने इन्नी हिम्मत दी कि जाके गुरु नाल गल कर लो। ते couple of days later we went to the beach, and ਉੱਥੇ ਕੀ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਪੀਅਰ ਜਿਹਾ ਹੁੰਦਾ ਜਿੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਵਾਕ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਓਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਂਦੇ ਹੋ, ਪੀਅਰ ਤੇ ਵਾਕ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੀ ਵਾਪਸ, ਐਂਡ ਦੋਨੋਂ ਸਾਈਡਾਂ ਤੇ ਮਛੇਰੇ ਮੱਛੀਆਂ ਫੜ ਰਹੇ ਸੀ। ਤੇ ਮੈਂ ਵਾਪਸ ਆਇਆ ਤੇ ਇੱਕ ਮਛੇਰਾ, ਉਹਨੇ ਇੱਕ ਮੱਛੀ ਬੜੀ ਛੋਟੀ ਜੀ ਐਨੀ ਕੁ, ਐਂਡ ਇਟ ਵਾਸ ਟੂ ਸਮਾਲ ਫॉर ਹਿਮ, ਹੀ ਟੌਸਡ ਇਟ ਔਨ ਦਾ ਡੈਕ, ਉੱਤੇ ਪੀਅਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸੁੱਟਤੀ, ਐਂਡ ਬੜੀ ਤੜਫ ਰਹੀ ਸੀ। ਤੇ ਮੈਂ ਉਧਰ ਵਾਪਸ ਆ ਰਿਹਾ ਸੀ ਤੇ ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਨਾ ਦੇਖ ਕੇ ਪੈਰ ਨਾਲ ਪਾਣੀ 'ਚ ਪੁਸ਼ ਕਰਤਾ, and then I'm watching it क्योंकि काफी ऊंचा होता, 30-35 फुट ऊंचा होता है। So I'm watching the fish and it hits the water and it tries to get her senses back, and और जिस तरह वो पानी हिट किया एवें किया, एक सीगल आई उसी मच्छी नूं खा गई, and now suddenly think what happened to me. I was like, what? एक ही हो गया। मैं तो हुणे जान बचाई सी, मैं दी जान बचाई, इन्हें यही खानी सी मच्छी। तो फिर परेशान, फिर गुरु को, गुरु साहब है की होया, देन गुरु साहब ने फिर दोनों चीज़ों कनेक्ट करता, अकल बख्शी, बेटा तुहाडा सिर्फ काम ऐ सी कि तुसीं अपना एक्ट करो जो तुहाडी जिम्मेवारी दित्ती गई है। अगर तुहाडी किसी नूं हैल्प करन लई तुहाडी ड्यूटी लगी सी, वो करके परे हो जाओ, तुहाडा उन्ना काम सीगा। ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਐਕਸਪੈਕਟੇਸ਼ਨ ਵਾਪਸੀ ਡਿਵੈਲਪ ਕਰਨੀਆਂ are bad things. Similarly, when you help this fish push into the water, that was your only job. ਉਹ ਖਾਂਦੀ ਹੈ ਨਹੀਂ ਖਾਂਦੀ, ਕਿੱਥੇ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਉਹਦੀ ਕਿਸਮਤ ਹੈ, ਉਹ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਪਰ we start taking ownership of things we don't need to, and ਸਾਡੀ ਜੋ ਹਉਮੈ ਹੈ ਸਾਨੂੰ ਖਾ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੁੰਦੇ ਹਾਂ, ਦੁਖੀ ਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਜੀ। and so I think we can learn from all these things in our lives. छोटे छोटे incident, keep our eyes and ears open, be open to people, be open to learning, and अगर टाइम होता मैं तुहानूं एक होर बड़ी सोहनी गल सुनानी सी, पर maybe some other time, but I have tons of stories to share. In all these years, maybe I'm old, that's why I have all these stories, but yeah, it has been a good journey. Guru ne बहुत बहुत kind. I can't believe where we are today. कई बारी मैं पिछे बैठ के आराम नाल मूवी वेखदा कि कित्थे बैठा मैं, and every time I see, it seems like so many different lifetimes, from childhood to college to here. Every phase seems like a different lifetime. True. And people who were there with me in my childhood are not here, and who are here, they were not there then. Right. But the only thing that was constant and consistent was the Guru. And I Sikh है, एक सिख की जिंदगी कितना भी बदलाव आ जाए, वो अगर सिक्खी नहीं छड़, अपने गुरु नूं नहीं छड़दा ना, जे रोज अरदास करदा गुरु मैनू ना छड्डी, जिंदगी बहुत प्यारी, पता नहीं चलता कितने बीत जाती है। Ups and downs will always come. That's part of life. Don't. ਉਹਦੇ ਬਿਨਾਂ ਫਿਰ ਮਜ਼ਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ। ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਪਹਾੜ ਦੇ ਉੱਤੇ ਚੜ੍ਹਦੇ ਰਹੋ ਤਾਂ ਮਜ਼ਾ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ, ਫਿਰ ਸਾਹ ਚੜ੍ਹ ਜਾਂਦਾ, ਫਿਰ ਉੱਤੇ ਹੇਠਾਂ ਜਾਂਦੇ ਰਹੋ, ਦੌੜਦੇ ਦੌੜਦੇ ਮਜ਼ਾ ਆਉਂਦਾ, ਰਾਈਟ। ਸੋ ਵੀਰ ਜੀ, ਆਪ ਜੀ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ। ਸਵਾਲ ਉਹੀ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਬੇਅੰਤ ਨੇ, ਬਟ ਮਹਾਰਾਜ ਦੀ ਕਿਰਪਾ ਨਾਲ ਜਿੰਨੇ ਹੀ ਸਵਾਲ ਸਾਡੇ ਸੇਵਾ ਲੈ ਕੇ ਬੁਲਵਾਏ, ਤੇ ਆਪ ਜੀ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ। ਆਪ ਜੀ ਨੇ ਟਾਈਮ ਕੱਢ ਕੇ ਅੱਜ ਸੰਗਤਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਆਪ ਜੀ ਰੂਬਰੂ ਹੋਏ। ਸੋ ਸਿੱਖੀ ਸਪੀਕਸ ਅਤੇ ਮੌਲਿਓ ਦੇ ਸਾਰੇ ਟੀਮ ਵੱਲੋਂ ਆਪ ਜੀ ਨੂੰ ਫਿਰ ਤੋਂ ਧੰਨਵਾਦ ਜੀ। ਭੁੱਲਾਂ ਚੁੱਕਾਂ ਦੀ ਖਿਮਾ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ।
ਸੋ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ, ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਕਵੀ ਰਾਜ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨਾਲ ਇਹੀ ਡਿਸਕਸ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇੱਕ ਪਰਿਵਾਰ ਵਿੱਚੋਂ ਜੇ ਭਾਵੇਂ ਬੱਚਾ ਵੀ ਇੰਸਪਾਇਰ ਹੋ ਜਾਵੇ, ਗੁਰਸਿੱਖੀ ਨਾਲ ਜੁੜ ਜਾਵੇ, ਭਾਵੇਂ ਇੱਕ ਮੈਂਬਰ ਵੀ ਜੁੜ ਜਾਵੇ, ਜਿਵੇਂ ਅਸੀਂ ਸੁਣਿਆ ਕਿ ਉਹ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚੇਨ ਰਿਐਕਸ਼ਨ ਜ਼ਰੂਰ ਬਣ ਸਕਦਾ ਹੈ ਕਿ ਉਸਦਾ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਵੱਲੋਂ ਪਿਆਰ ਤੇ ਗੁਰਸਿੱਖੀ ਵਿੱਚ ਪਿਆਰ ਬਣ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਪ੍ਰਚਾਰ ਦੇ ਮਾਧਿਅਮ ਤੇ ਕਿਵੇਂ ਕੈਂਪਸ ਰਾਹੀਂ ਸਿਰਫ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਲਈ ਨਹੀਂ, ਪੇਰੈਂਟਸ ਵਾਸਤੇ, ਅਡਲਟਸ ਵਾਸਤੇ, ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਸਿੰਧੀ ਸੰਗਤ ਵੀ ਜੁੜਦੇ ਹਨ ਅਤੇ ਹੋਰ ਵੀ ਬੱਚੇ ਜੁੜਦੇ ਹਨ, ਉਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਕੈਂਪਸ ਇੱਕ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਪਲੇਟਫਾਰਮ ਬਣਦਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਕੰਫਰਟ ਜ਼ੋਨ ਮਿਲ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਪੀਅਰਸ ਨਾਲ ਇਸ ਨੂੰ ਸਿੱਖ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਸੋ ਫਿਰ ਤੋਂ ਕਵੀ ਰਾਜ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦਾ ਅਸੀਂ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਆਪ ਸਾਰੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਅੱਜ ਦੇ ਸੈਸ਼ਨ ਨੂੰ ਅਟੈਂਡ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ, ਜਿਹੜਾ ਅਗਲਾ ਸੈਸ਼ਨ ਹੈ ਉਹ 5 ਜੁਲਾਈ ਐਤਵਾਰ ਨੂੰ ਹੋਵੇਗਾ, ਜਿਸ ਵਿੱਚ ਸਿੰਘ ਸਾਹਿਬ ਗਿਆਨੀ ਹਰਪਾਲ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਮੁੱਖ ਗ੍ਰੰਥੀ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਫਤਿਹਗੜ੍ਹ ਸਾਹਿਬ ਸਰਹਿੰਦ ਤੋਂ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਜੁੜਨਗੇ। ਸੋ ਜਿਹੜਾ ਅਗਲਾ ਸੈਸ਼ਨ ਹੈ ਐਤਵਾਰ ਨੂੰ, ਉਸ ਵਿੱਚ ਵੀ ਆਪ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਹੀ ਜੁੜਨਾ ਹੈ। ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ, ਜਾਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਡੇ ਇਹ ਸੈਸ਼ਨਸ ਪਸੰਦ ਨੇ ਤੇ ਜ਼ਰੂਰ ਫੇਸਬੁੱਕ ਅਤੇ YouTube 'ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਲਾਈਕ, ਸ਼ੇਅਰ ਅਤੇ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰੋ ਜੀ। ਭੁੱਲਾਂ ਚੁੱਕਾਂ ਦੀ ਖਿਮਾ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ।